kala ei ole lihtsalt. Kala ei ole lihtsalt. Et nagu eile oli ja kindlasti on homme kala, aga täna ei ole kala. Opa! Kas sa nägid võtta või? Koos. Tere, ma ei julge seda tamiili enda. Ja selva tegin uue. See kavatsik ära väsida nii. Tere poksud on ka nii lõvedad. Väsimatu tüüp.
Mina ei tea, mina ei saa kala, ma olen täna püüdnud kõikide asjadega, isegi proovin saia tükiga ja puukoore ja mitte muffigi, kala ei ole, kõik saavad, isegi see Helmut tuisk, ei olnud Helmut, ühesõnaga see mingisugune tuisk, kes teeb ka kodus lante, isegi tema saab. Ma ei saa kala siin, ütleme. Näed, isegi see ei tööta. Ma ei see, kuradi päike, pange see kinni see päike, seal ütlen.
oppa , oppa , oppa , oppa . see ei või mõõdu kala alla, kurat. See näib... Ja ei alles, kui sa kätte saad võtta. Nii. Super! Ma sain kala! Ma sain kala!